Helo, shwmai, Adam ydw i a chroeso i'r ardd. Yn ein fideo ni heddi, ni'n mynd i edrych ar shwt allwn ni fynd ati i blannu bylbiau Gwanwyn. Mae yna gymaint o fanteision i blannu bylbiau Gwanwyn i'r ardd. Un ohonyn nhw ar un penna yw bod e'n dod o bach o liw i'r ardd ar ôl gaeaf, llwm a thywyll, ond hefyd ar gyfer natur. Mae peillwyr yn wedi'n gynnar iawn yn y tymor tua mis Chwefror yn dibynnu'n drwm ar neithder o bylbiau'r Gwanwyn, ac yn ystod y hydref, mae'n adeg berffaith i ni ddechrau cynllunio ymlaen a meddwl beth allwn ni blannu. A gyda fi fan hyn, mae yna beth ymdrech o bylbiau gwahanol. A dyna beth sy'n dda am bylbiau'r Gwanwyn. Mae bendant lan i chi'n llwyr o ran beth yw'ch hoff liw chi, na pa fath o bylbiau hoffech chi blannu. Gyda fi, er enghraifft, mae gyda fi tinodoxa neu glas yr eira, aliwms, cennin pedr, saffrwm a thywyllau. Ond wir i chi, pa bynnag fel byddech chi'n dymuno i blannu, rwy'n siŵr bod yna rhywbeth sy'n gweddu at beth i chi'n ei hoffi. Beth sy'n dda am fylbiau'r Gwanwyn, mae reolau o ran eu tyfu nhw a'i plannu nhw yn debyg iawn ar draws pob math o fylb. Plannu rhwng mis Medi a mis Rhagfyr, ond bod ni'n amrywio dyfnder i ni'n plannu'r bylbiau yn seiliedig ar maent y bylb. Felly fewn i nawr i blannu bylbiau cennin pedr. Pan ni'n mynd ati i blannu'n bylbiau ni, mae'n bwysig bod ni'n gwirio bod y pig yn gwynebu am lan am yr awyr a'r gwreiddyn yn gwynebu lawr. Hefyd, defnyddiwch y cyfle hwn i wasgu'r bylb i weld bod e'n galed fel hyn. Achos os mae'n feddal, mae hynny'n arwydd bod y bylb i hunan ar fi'n pwdri neu yn pydru a gewch chi ddim blodau da o fylbiau o'r fath. Dwi'n mynd i blannu fy mylbiau cennin pedr i o flaen y berth fan hyn mewn rhes. Felly dwi 'di agor rhes yn barod, palu lawr ryw 6 modfedd, ysgafnhau'r pridd ac wedyn dwi'n barod i blannu'r bylb yn syth ar ei benne. Gyda phlannu bylbiau, yn ddelfrydol dylen ni geisio gadw ryw 2 fodfedd rhwng pob bylb fel hyn. Ond, os ydyn ni'n dymuno am glympiau fwy wedi sefydlu gyda fwy o liwiau, gallwn ni blannu nhw ychydig yn agosach, ond mae angen cofio, wrth bod ni'n gwneud hyn, bydd angen i ni ymhen flwyddyn neu ddwy i gwahanu nhw a rhannu'r bylbiau yna, i greu lle i bylbiau newydd dyfu yr un pryd. Os nad oes rhywle gyda chi yn yr ardd i blannu bylbiau Gwanwyn, pidwch â phoeni achos mae'r rhan fwyaf o bylbiau Gwanwyn yn tyfu'n eithriadol o dda mewn potiau hefyd. Ond cofiwch pam 'ych chi yn eu plannu nhw mewn potiau i ychwanegu ychydig o reian neu gerrig yn y compost 'i hunan i gefnogi'r dreinio fel nad yw'r bylbs yn pwdru yn y pridd. 'Na gyd sydd ar ôl 'da ni wneud nawr yw i aros bo'r Gwanwyn i weld y blodyn yn blodeuo, a gewch chi ddim byd gwech na môr o gennin pedr melyn yn ystod mis Chwefror. Gobeithio bod hwnna 'di dangos i chi shwt allwch chi fynd ati i dyfu'ch bylbiau chi adre, a chofiwch os gyda chi unrhyw gwestiynau neu sylw, gadewch neges o dan y fideo hwn. Tan y tro nesa, hwyl am y tro.